Asibonge again sihambile besithunywe ngiyo ingwenyama yemaSwati ukuthi siyoyimelela eQatar emhlanganweni we-social development and inclusion. Lo mhlangano lo utalwa umhlangano lapho ema-heads of state bekahlangene khona eCopenhagen eminyakeni leminyenti 30 years ago. Lo mhlangano nguweke lwatala lama-millennium goals lebese ayajika sekuthiwa nge-sustainable development goals. Nakulo mnyaka uma baka-UN ema-heads of state akhulumile ngayo indzaba yawo lama-social developments efaka ekhatsi inclusion. Thine-ke le lebesikuyele besiyobika ukuthi silivela kaNgwane so saphelile leminyaka engamakhulu lamathathu senteni. Sachaza ke ngaloku ingwenyama besithumile ukuthi nangu titebhisi latithethe hulumende ekusebenteni ukuthi sikhweshise buphuya ngiko lebekuhamba embili nangaso leso sikhathi 30 years ago bekhulunywa yona indzaba yokuthi kepha buphuya singabucedza njani emaveni ethu. Phinde futhi kwakhulunywa-ke nange-youth employment ukuthi ingabe insha 30 years ago bese kubonakala-ke ukuthi sesiyehluleka ukuthi sinike imisebenzi lelingene kubo bonke emaveni ethu. Kwase kuphindwe kuyabukwa ukuthi laba-ke labakhubatekile bona abasaleli yini ngemuva. Kwabukwa ke netesimanje manje ukuthi ingabe singatifaka njani ukuthi iyouth nayo ikhone ukuthi iphumelele tetingcondvongcondo. Sithite-ke sisakwenta konke lokhu sase-ke sesiphindze singena kuma-groups lahlukene lapho bekudzingidwa khona tonke letindzaba lokukhulunywa ngato nemhlonishwa kuma-sports lobuke kakhulu indzaba ye-youth naye bekangena ayingenela le mhlangano uthotetela ukuthi ingabe thina sibakantwana sisele ngakuphi ngemuva yini esingayithola sitongeta nathi sakhe ama-program ethu. Kunyenti-ke lesikufundzile, kunyenti kakhulu. Sisilive sinema-ministries lahlukene ngabe temphilo temfundvo nato tidzingidziwe ukuthi senta njani ukuthi emave ethu akhone kudevelopha angashiyi abantu ngemuva. Ngabe temphilo ngabe temfundvo yonke nje inhlobo satawuhlala phasi besibuke ukuthi sesakha umgwaqo lobhekaphi ke thina sibakangwane ukuthi uma sekuhlanganwa futhi sathi ukuthi naku sesikwentile ngoba nyalo kuthitiwa sekuyekele ukukhulunywa akusenjelo. Ngathi ngiloko kunyenti kakhulu kuyana ngengubo. Ngoba imiswilili banwa yisi.